Om Swastiastu. Durung wénten sané nyarengin titiang ring live Instagram. Ring rahina mangkin, tiang akan mencoba membacakan sebuah puisi berbahasa Bali. Semoga lancar, astungkara lancar nggih. Halo, Bro. Ada Mahayudara. Bro tiang niki saking Babahan. Tap. Oké, teman-teman sané, timpal-timpal sané nyarengin, ring rahina mangkin titiang akan mencoba membacakan sebuah puisi berbahasa Bali. Sebenarnya tiang tan ja bisa maca puisi nggih. Astungkara, halo, Putu Ananda Mahayudara, Agus Dede juga, halo, terima kasih sudah bergabung. Suksma sampun nyarengin ring live Instagram titiang nggih. Tiang coba untuk berbahasa Bali nggih. Astungkara tiang nanti bisa bacakan sebuah puisi. Tiang juga baru niki lancar niki nggih. Swastiastu, Putu Nanda, tetep nggih dumun sampai jam 7.30. Tiang sudah bawa catatan. Inggih suksma sané wau prasida nyarengin. Tunggu jebos niki. Dumugi akéh sané nyarengin titiang puniki sané jagi pacang membacakan sebuah puisi karya Ketut Prasta. Swastiastu, halo, Gus Dede punapi gatra? Putu Ananda punapi gatra? Wih, Mahayudara ampun. Mahayudara kari niki. Mahayudara. Bro, dija né, Bro? Di mana ini, Bro? Mahayudara. Hah. Dat makeneh, Puk. Dat makeneh, Bro. Magending bareng, Puk. Ah, tidak ada pemirsa, ya sudahlah. Oké, nggih, dumugi wénten malih nyarengin titiang puniki. Ais. Stay, stay nah, Dék, nah, stay yang kalau memaca puisi, Dék. Sebuah puisi karya yang, nah, Dék, nah. Awas kabur nih. Awas kabur, stay pokoknya. Nah, 30 menitan lah. Nah, Dék. Nah, Dék, nah. Dingahan yang maca puisi, oké? Ah, kok hilang lagi? Ada hilang, Dék, nih. Ai nggih, tiang tunggu malih niki sira sané jagi nyarengin titiang puniki. Tetep stay, Dék. Tunggu yang maca puisi nah, Dék. Oké, tiang tunggu malih niki, dumugi akéh sané nyarengin titiang puniki jagi pacang ngaturang siki puisi karya tiang padidi. Ais. Meskipun tan becik-becik tiang maca puisi, dumugi ja prasida mari jebos timpal-timpal prasida terhibur. Inggih. Tiang minum jebos. Tiang tunggu malih niki joinan timpal-timpal, joinan semeton sareng sami. Dumugi ja prasida nyarengin titiang niki maca, ngwacén puisi. Ha, dumugi ja wénten nyarengin titiang niki. Astungkara. Halo, Prita. Gimana, punapi gatra Pitra, Prita? Terus belajar bahasa Bali. Nah, né bantesan, awas nyén jek kadé nyén anggané nyén antos sayang lu maca puisi. Halo, Betut, baik Betut. Di mana Prita posisinya ini, Prita? Antos yang maca puisi ya. Angga, awas kabur Angganya nih. Pokoknya sampai surut pabalih nih. Terus nah, sampai surut pabalih, oke? Lagi jebos niki timpal-timpal tiang jagi pacang ngwacén siki puisi sané berjudul Nyén Ané Pelih. Di sanggelan selalu nggih Bu Tut, astungkara sehat Prita. Gimana Prita kuliahnya, lancar? Semoga lancar ya. Astungkara lancar, astungkara sehat Prita. Astungkara makasami sehat. Ampura niki bahasa tiang ki kari gado-gado niki. Ditunggu joinan malih timpal-timpal. Malih 10 menit manten dumugi wénten sané nyarengin malih. Nih ya, kabur. Aduh, kabur nika. Hai nggih, niki satu persatu nika kabur. Satu persatu nika kabur niki penonton druéné niki. Halo Tari. Punapi gatra Tari? Semoga sehat Tari. Kok nggak bisa lambaikan tangannya ini ya? Nggak, Dek, sabar. Sabar, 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 sabar. Nggak bisa. Dan bisa. Halo aja ya. Halo nih. Halo. Sabar nggak sabar nih, nu atasan penonton, mau besik penonton nah. Kedah ke penonton besik. Entah di mana ini penontonnya. Nah, cas mau apa? Cas, cas. Hai nggih, niki tiang kari nunggu joinan semeton sareng sami nyarengin. Dumugi ja wénten malih nggih sané nyarengin niki. Sinyal niki juga napi éngkén niki. Oh, sinyal nah lumayan niki bagus. Astungkara wénten mah dah kabur. Ah, nggih, ten punapi. Dumugi ja wénten malih sané lianan sané nyarengin. Nggih, jebos. Nggih, tunggu manten dumun nggih. Astungkara wénten malih sané nyarengin. Mungkin kari istirahat ngajeng niki. Timpal-timpal makasami niki. Halo Fatma Santi, halo. Fatma Santi, baru bergabung. Ya. Gimana kabar? Aduh, kok hilang? Halo Dita, nah, nih Buyo. Dita Sastrawan bergabung. Halo stay, sing dadi pindah channel, is kecil nih. Ngwacén puisi basa Bali. Oke. Ngwacén puisi bahasa Bali. Ditunggu dumun niki penontonnya durung wénten. Baru Dita manten niki penontonnya. Dumugi sané lianan prasida nyarengin ring rahinané wenginé sakadi mangkin. Mungkin minab niki semeton kari malam mingguan niki nggih. Nggih, asik. Minab sareng sami niki pada malali niki malam mingguan. Nggih, tunggu manten dulu. Dita sampunang keluar, Dita. Sampunang keluar. Kéweh gati niki penontonnya niki nggih. Kari chat niki jeneng ngajak kabakannyane niki. Maklum niki malam minggu nggih. Halo Ega Lestari double underscore bergabung, terima kasih. Suksema Ega Lestari sampun bergabung. Titiang niki nganggén basa Bali gado-gado. Mari jebos niki titiang jagi pacang ngwacén puisi basa Bali. Dumugi ja wénten malih sané nyarengin. Ditunggu malih 5 menit. Dumugi wénten kita bincang-bincang dumun nggih. Halo Ega Lestari, gimana kabar niki ten malam mingguan niki? Ega Lestari. Ten malancaran niki sareng si doi. Selamat malam minggu, Ega. Halo Betut, salam dari Buleleng. Halo, salam dari Buleleng, salam dari Tabanan. Buleleng mana ini, Ega? Kalau boleh tahu. Nggak malam mingguan. Ten malam mingguan. Ten malam mingguan nggih. Ten malam mingguan nggih. Mungkin ten malam mingguan. Halo, Mbok Gek Jul. Akhirnya bergabung juga niki Mbok Gek, kéweh saja niki penontonnya Mbok Gek. Ten wénten penonton niki. Ah, oh Groga, oh Groga ya. Salam dari Tabanan, Penebel. Agung say hello, Miss Wi. Ai. Nah, Gung. Ah. Nah. Malam minggu kelabu semoga ai, jangan nak gitu Mbok Gek. Agung, Tegung. Paling 5 menit kal maca puisi basa Bali dengan halus. Malam minggu kelabu semoga hujan. Ah, sampunang nak kénten Mbok Gek. Niki sané nggah kabaan ten ngidang pun dados lagi Mbok Gek. Sekadi Mbok Gek galer nika. Durung jantos manten nggih. Tiang jantos manten niki Mbok Gek. Dumugi wénten nah yang nenang kek kanggo Mbok Gek pang wénten kantun nak mabadi. Apa kabar, Bro? Astungkara sehat, Bro. Hari Senin masuk, Bro, nah. Busur libur, busur PPKM tanggal 25. Mudah-mudahan sing ada bin perpanjangan PPKM. Inggih sané kari niki nyarengin live Instagram malih 3 menit yang akan coba membacakan sebuah puisi bahasa Bali karya tiang sendiri. Ai. Ampura ini sebelumnya nanti nah mari jebos ten becik nggih. Tiang kari maca niki dumugi ja presiden terhibur. Libur beli hari Senin harus masuk, Gung. Senin masuk. Hai nggih, dumugi ja wénten malih nyang duang penonton niki. Presiden nyarengin. Mbok Gek sareng Ega sané kari nyarengin niki suksema nggih. Mari jebos, dados mari jebos manten presiden nyarengin. Mbok Gek punapi gatra, sehat? Astungkara sehat nggih. Dumugi presiden nyarengin niki acara ring Suara Saking Bali. Nggih. Sebuah aspirasi dari kaum muda yang menyuarakan apa namanya, pemikirannya ya lewat puisi. Meskipun ya diastun ten presida, napi wastana nika presida perbuat yang lebih ya, astungkara dengan baca puisi niki presida ya bisa, ya bisa gini lah, bisa menginspirasi lah sedikit, bisa menambah semangat saking teman-teman, saking timpal-timpal sareng sami nggih sehat, astungkara sehat Mbok Gék. Aurel, halo Aurel, terima kasih. Suksma Aurel. Di karadan punapi, astungkara niki sehat Mbok Gék. Astungkara sehat niki, sami artinya prasida nyalanang kénten prokes, astungkara sehat makasami. Suara saking Bali nggih, suara saking Bali Mbok Gék nggih. Angga, astungkara Angga malih bergabung. Prita. Bin kejep gén Prita, astungkara ngidang segera nih Prita. Nggih, suksma sané sampun bergabung. Halo Naomi, gimana kabar? Astungkara sehat Naomi. Terima kasih Naomi sampun bergabung. Mari jebos titiang akan membacakan sebuah puisi berbahasa Bali. Halo Om, jangan nak Om, masa Om? Ini masih muda loh, masa Om? Kakak gitu nah guys. Sok kamu tuh. Oke ya, lagi 1 menit. Yang masih menonton, sabar dumun, mari jebos. Jebos manten niki yang masih nonton. Mari jebos lagi 1 menit. Dumugi prasida kasaring. Sehat, sehat. Astungkara sehat. Mami gimana? Sehat. Astungkara sehat. Jebos manten Naomi. Tuh, ngwacén puisi bahasa Bali. Semoga dumugi ja prasida menginspirasi, ai, menginspirasi. Halo, Gék Bintang. Gimana kabar, Gék Bintang? Semoga sehat. Ayo nggih. Mangkin sebelumnya suksma majeng timpal-timpal sané kari nyarengin titiang ring live Instagram. Ring rahina mangkin, sadurungnyané tiang ucapkan selamat malam, rahajeng wengi, rahajeng malam Minggu. Rahinané mangkin titiang jagi pacang ngwacén puisi basa Bali karya tiang sendiri, dumugi prasida menghibur. Siki puisi adiasa dija bui, adiasa jumah. Es. Siki puisi sané majudul Nyén Ané Pelih. Nyén Ané Pelih. Olih Ketut Prasta. Pandemi. Salami besik tengah tiban. Ngawi stres sané berkepanjangan. Nyén ané pelih? 1.000 kasus, 2.000 kasus. Akéh pasién sané tan prasida kaurus. Nyén ané pelih? PSBB, PPKM darurat, kebijakan-kebijakan lian sané menyayat. Nyén ané pelih? Pedagang tan ngidang makan. Akéh pekerja sané dirumahkan. Nyén ané pelih? Nyén ané pelih? Niki wabah sami keni dampak. Niki global sami keni imbas. Sampunang ngawi, sampunang ngalih pelih. Apa buin saling memedih. Ngiring iraga saling rangkul. Jaga hati lan jaga imun. Tetep patuhi prokes, sampunang bengkung. Dumugi jagate sehat mawali sakadi dumun. Inggih suksema semeton sane kari nyarengin. Nika siki puisi sane mapitengkes utawi majudul Nyen Ane Pelih. Nggih. Halo Gek Tatik. Terima kasih sampun bergabung. Nika siki puisi sane mapiteges Nyen Ane Pelih. Nggih. Sakadi mangkin sami sampun uning nggih. Pandemi niki sampun berjalan nika sami 1,5 tahun. Masih tengah tiban nggih. Punapi nggih? Pasti nika stres, pasti sampun sami ngalamin nika stres. Inggih suksema Mbok Gek, kanggeang Mbok Gek, tiang kari bajah niki maca puisi. Pidan nak taen tiang maca puisi tapi makin engsap Mbok Gek. Nggih, sami nika stres. Akeh kasus nika nggih, akeh kasus sampun mungkin minab setimpal-timpal sampun uning nggih ring media sosial akeh kasus nika, akeh berita kenten. Yen akeh kenten malih akeh kebijakan malih uning sampun semeton dari PSBB mangkin sampun PPKM darurat nika. Yen sakadi nika minab sira sane pelih, yen ngening pikir-pikir nika sira kira-kira sane pelih nika. Yen pelihang nika pemerintah nika, pemerintah nak sampun nika nglaksanayang napi sana tugas nika kenten. Punapi menak kenten. Mungkin punapi nggih, mungkin bisa kenten saling introspeksi nggih. Kita, iraga taler dados kenten, dados masyarakat, dados warga. Ngiring sampunang saling menyalahkan, ngiring sareng sami, ngiring sareng sami, artinya kita saling rangkul, tetep patuhi prokes sane sampun dianjurkan sareng pemerintah. Napi ja prasida sane iraga laksanayang kenten. Dumugi ja iraga sehat nika, entah nika olahraga nika, tetep pakai masker, cuci tangan nika, dumugi ja nika jalanang kenten. Napi hal kecil yang bisa kita lakukan nika lakukan kenten. Halo Dian Satini, Peri Bro. Terima kasih sampun bergabung. Nika kita kenten nggih, kita lakukan kenten. Hal kecil yang bisa kita lakukan menjaga kesehatan, tetap olahraga, hal kecil yang kita bisa lakukan nika kita lakukan kenten. Dumugi ja sareng sami raga sehat nggih. Dumugi ja kita bisa saling menjaga dan manten saling kita menjaga paukudan iraga, bisa kita menjaga semeton di sekitar, yang paling dekat dumun keluarga kenten. Ya, kenten nggih. Nah, nggih kenten ja pesan tiang, ngiring sampunang saling menyalahkan, ngiring saling introspeksi manten nggih ring dewek iraga. Ngiring buat sarira masing-masing nggih. Dumugi ja, dumugi ja jagate becik mawali, sehat mawali sakadi dumun. Semoga lebih baik intinya gitu. Nggih. Nggih patut. Siap, Per. Tu Tata, tu. Halo tu. Nggih, mungkin nika manten yang ingin tiang sampaikan. Halo, Wardiana. Dumugi ja ampura niki akeh kekirangan ring wacenan puisi wau. Dumuginé ke depannyané prasida malih tiang nyarengin nggih ring pembacaan puisi, dumugi ja wénten malih inspirasi-inspirasi malih bénjang. Nggih, mawali suksma tiang atur majeng timpal-timpal sané nyarengin ring Instagram titiang iwau ring wacén puisi basa Bali nggih. Nggih, kacunduk malih bénjang ring live-live selanturnyané. Nggih, suksma.